Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4712. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕнысан кӕндзыстӕм. Мӕнӕ хачи бон фиццаг хатт рацудан. Ма хъӕбӕр довольный Мӕнӕ сувӕллони хӕццӕ. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ горӕты фӕлладуадзӕн бынӕттӕм ӕууӕнкдӕрӕй цӕуын райдыдтой. Арӕхӕй-арӕхдӕр фенӕн ис сӕйраг парчы, куыд карджын адӕм, афтӕ сывӕллӕтты дӕр. Уавӕр куыд у, уый сбӕрӕг кодтам. Ног ахуыры аз, цӕмӕй сывӕллӕттӕ райдзаст ӕмӕ сыгъдӕг кълӕсты сбадой, уый тыххӕй ӕнӕмӕнг хъӕуы бацӕттӕ кӕнын. Ӕмӕ йе рфаронимӕ абаргӕйӕ нын бынат уыйбӕрц нал фаг кӕны, ӕмӕ та мӕнӕ цалдӕр ног кабинеты цалцӕг кӕнӕм. Алайнаг гимназы сӕ тӕмӕны сты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ног ахуыры азмӕ дзы байгом кӕндзысты ноджыдӕр ма ӕртӕ къласы. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд 12 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4712. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 240 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 214. Ковидимӕ дыууын дыууӕйӕ, реанимацийы дыууын фараст адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц ӕртындӕсӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 17 сывӕллоны. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны ис фараст адӕймаджы, цыппармӕ дзы раиртӕстой коронавирус. Гриппӕй хъуамӕ вакцинацигонд ӕрцӕуой цӕрджыты 60%. Ахӕм хӕс Уӕрӕсейы президент Владимир Путин бабар кодта хицауады уӕнгтӕн. Сӕххӕст кӕнын ӕй хъӕуы хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Уымӕй уӕлдай хъуамӕ алы медицинон бӕстыхаймӕ дӕр ӕмбӕлгӕ рӕстӕг ласт цӕуой хостӕ. Регионалон хицауадӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыдысты бадзырдтӕ. Уыдонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ коронавирусы низы ныхмӕ цы прививкӕтӕ ис, уыдон дӕр цӕрджытӕн конд цӕуой лӕвар. Куы бахъӕуа, уӕд та адӕмӕн сӕхи бон уыдзӕн прививкӕтӕ кӕнынмӕ хи ныффыссын дистанцион хуызы. Цӕмӕй нӕ бӕстӕйы санитарон уавӕр фӕхуыздӕр уа, уый тыххӕй медицинон кусджытӕ сӕрмагондӕй ныхас кӕндзысты цӕрджытимӕ. Дзӕуджыхъӕуы фӕлладуадзӕн бынӕттӕм къух бакӕнӕн нӕй. Мӕйӕ фылдӕр адӕм цӕуынц сӕ фӕллад суадзынмӕ. Коронавирусы низ кӕй апарахат, уый тыххӕй сын ацы бынӕттӕ уыдысты хгӕд. Ныр адӕмы цинӕн кӕрон нӕй. Не сфӕлдыстадон къорд цалдӕр фӕлладуадзӕн бынат бабӕрӕг кодта. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Айларты Эмилия. Цорионты Ритӕ йӕ хъӕбулы хъӕбулимӕ пандемийӕйы фӕстӕ фыццаг хатт рацыд горӕты уынгмӕ, уӕлдайдӕр та улӕфӕн бынатмӕ. Фондз мӕйы дӕргъы хӕдзары бадынӕй сфӕлмӕцыд, сылгоймаг куыд радзырдта, афтӕмӕй фыццаджыдӕр хъуыды кодта йӕ бинонты ӕмӕ йӕхи ӕнӕниздзинадыл. Уымӕ гӕсгӕ адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, ахӕм бынӕттӕм нӕ цыд. Мӕнӕ хачи бон фиццаг хатт рацудан. Ма хъӕбӕр довольный ан. Мӕнӕ сувӕллони хӕццӕ свежий воздухмӕ рауолӕфӕн. Еу фондз мӕй ӕндӕмӕ дӕр нӕ рацудан. Хӕдзари адтӕн. Дзӕбӕх бауолӕфтан. Погода дӕр дзӕбӕх ӕй. Ма рауолӕфтан. Фӕлладуадзӕн бынӕтты бирӕ адӕм фенӕн ис, куыд карджын адӕм, афтӕ ӕрыгӕтты дӕр. Сӕрдыгон бон уӕгъд рӕстӕг сӕйраг парчы ӕмӕ Терчы былгӕрон арвитынӕй хуыздӕр ницы ис. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн ӕхсызгон у низ кӕй фӕкъаддӕр ӕмӕ сӕ рӕстӕг пайдаимӕ арвитынмӕ горӕты центрон паркмӕ кӕй цӕуынц, уый. После коронавируса уже месяц. Коронавирусы фӕстӕ фыццаг хатт рацыдыстӕм улӕфынмӕ мӕ хъӕбулы хъӕбулимӕ. Ам ис сывӕллӕттӕн бирӕ хиирхӕфсӕн бынӕттӕ. У нын тынг цымыдисаг. Аттракционтӕ дӕр кусынц. Иу дзырдӕй, хъӕлдзӕгӕй нӕ рӕстӕг ӕрвитӕм. Фӕлладуадзӕн бынӕттӕм бацӕугӕйӕ фенӕн ис сӕрмагонд фыстытӕ хи хъахъхъӕныны тыххӕй. Иу мӕйы бӕрц адӕм сӕ фӕлладуадзынмӕ кӕд рацӕуынц, уӕддӕр Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Айларты Эмилия Козаты Заур, ахӕм хабӕрттӕ. Алайнаг гимназы сӕ тӕккӕ тӕмӕны сты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ног ахуыры азмӕ дзы байгом кӕндзысты ӕртӕ ног къласы. Ныртӕккӕ дзы ивынц электрон тыхы телтӕ, пъолтӕ ӕмӕ зынгсирвӕзты ныхмӕ системӕ. Специалисттӕ архайынц нырыккон ӕрмӕджытӕй. Цавӕр уавӕры сты ныридӕгӕн бӕстыхӕйттӕ, уый федта ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Ныртӕккӕ уал ам цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ног ахуыры азмӕ райдзаст ӕмӕ аив кабинеттӕм ӕрбакъахдзӕф кӕндзысты, ахуыры фӕндагыл фыццаг санчъех чи акӕндзӕн, уыцы сабитӕ. Алайнаг гимназ ацы аз гом кӕны ӕртӕ ног къласы. Алы къласы дӕр уыдзӕн фӕйнӕ 20 сабийы. Агъуыстыты ныртӕккӕ ивынц электрон телтӕ, зынгсирвӕзты ныхмӕ системӕ, пъолтӕ, архайынц гимназы тыргъты аивдзинадыл. Ног ахуыры аз, цӕмӕй сывӕллӕттӕ райдзаст ӕмӕ сыгъдӕг кълӕсты сбадой, уый тыххӕй ӕнӕмӕнг хъӕуы бацӕттӕ кӕнын. Ӕмӕ йе рфаронимӕ абаргӕйӕ нын бынат уыйбӕрц нал фаг кӕны, ӕмӕ та мӕнӕ цалдӕр ног кабинеты цалцӕг кӕнӕм ног ахуыры азмӕ. Уӕлӕмхасӕн ахуырадӕн, стӕй нӕ кълӕстӕн дӕр. Йе лӕмбынӕгдӕр куы зӕгъон, уӕд цалцӕггӕнӕн куыстытӕм мӕнӕ уынутӕй уӕхӕдӕг царӕй къулӕй иууылдӕр бӕстон конд цӕуынц, уӕдӕ мӕнӕ пожаркӕйы ӕдасдзинад чи у, уый дӕр хъуамӕ рӕстӕджы домӕнтӕм куыд цӕттӕгонд уа, афтӕ хъуамӕ конд ӕрцӕуа скъола байгом кӕныны агъоммӕ. Йе уымӕй дарддӕр мӕ бон зӕгъын у, мӕ зӕгъӕм, библиотекӕйӕн дӕр сывӕллӕттӕн кӕсыны уавӕртӕ ӕмӕ чингуытӕ мӕнӕ аив ӕрывӕрыны уавӕртӕ куыд уа ӕмӕ дзӕбӕх бынат куыд уа, уый дӕр нӕ зӕрды ис ӕмӕ уый дӕр цӕттӕ кӕнӕм. Бацӕттӕ ма кӕндзысты нывкӕнынады ӕмӕ робототехникӕйы кабинеттӕ дӕр. Иу ныхасӕй, куыст цӕуы уӕлӕмхасӕн ахуырады сахаттӕ фӕфылдӕр кӕныныл. Ахуырдзаутӕ ног зонындзинӕдтӕ исдзысты, стӕй сӕ уӕгъд рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитдзысты. Гимназы раздӕры кабинеттӕ ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнынц ахуыргӕнджытӕ, цух ницӕмӕй ййафынц, чингуытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ кӕсджытӕм. Ныртӕккӕ кӕм цыппӕрӕм кълӕстӕ кӕм сты, уым, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ницы цух сты, уымӕн ӕмӕ ӕфснайд хъуыди ацырдыгӕй сӕрддӕргъы ӕхгӕд уыдысты кабинеттӕ. Мӕ хер чызджытӕ, ахуыргӕнджытӕ хӕрзӕфснайд бакодтой, мӕнӕ чингуытӕ ӕрцӕттӕ кодтой, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц нӕ сабитӕм. Йе уымӕй дарддӕр мӕнӕ афтӕ лыстӕг куыст кӕй фӕхонынц, ома кӕмдӕр дидинджытӕм базилын хъӕуы, кӕмдӕр къуымтӕ рафснайын хъӕуы, уыцы куыстытӕ ма нын баззадысты. Алайнаг гимназы директор Цӕразонты Мӕдинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ, скъолайы ӕххӕст кӕндзысты ӕппӕт домӕнтӕ. Ахуыры райдиан алы къласӕн дӕр хибарӕй бӕлвырд бынат уыдзӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнӕ фарон ӕндӕр аз куыд парахатӕй рауай-бауай кодтой сывӕллӕттӕ скъолайы, гыццыл гыццыл уавӕр уыдзӕни ӕндӕрхуызон, фӕлӕ уӕддӕр цыдӕриддӕр ӕмбӕлы домӕнтӕм уыдон иууылдӕр ӕххӕстгонд цӕудзысты, ома нӕ зӕрдӕ ӕрбахизгӕйӕ цы сывӕллонмӕ хсайа, уый ӕнӕмӕнг уӕлдай цӕстдард цӕудзӕни, уӕдӕ ӕфснайыны хабӕрттӕ дӕр гыццыл карздӕрӕй куыд фӕзӕгъынц, афтӕ ӕххӕстгонд цӕудзысты, уымӕн ӕмӕ низ низ у, ӕмӕ мах дӕр хъуамӕ нӕ рӕзгӕ фӕлтӕры нӕ бон куыд у ӕмӕ куыд домы рӕстӕг, афтӕ бахъахъхъӕнӕм. Кӕд ӕмӕ фыццаг аз Алайнаг гимназмӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыдысты 40 скъоладзауы, уӕд ацы ахуыры азы уыдзысты 209-ӕй. Скъолайы разамынды ныфс ис, мадӕлон ӕвзагӕн Алайнаг гимназ йӕ лӕггад кӕй бакӕндзӕн, уый. Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Алагиры районы автобусты шофыртӕ сывӕллӕтты ласгӕ ӕххӕст кӕнынц сӕйрагдӕр домӕнтӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Сарӕзтой сӕрмагонд рейд. Ног ахуыры азы размӕ сбӕрӕг кодтой скъолаты автобусты техникон уавӕр. Инспектортӕ лӕмбынӕг федтой транспорт, уӕлдай ӕргом аздӕхтой техникон уавӕрмӕ ӕмӕ ӕдасдзинады системӕтӕм. Шофыртӕм ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа фӕдзӕхстады гӕххӕттытӕ. Барадхъахъхъӕнджытӕ сывӕллӕтты ласын бауадздзысты ӕрмӕстдӕр кӕй басгӕрстой, уыцы автобусты. Уымӕй уӕлдай ма автоинспекцийы кусджытӕ шофырты зӕрдыл лӕууын кодтой, сабиты ӕдасдзинад сӕйрагдӕр кӕй у, уый. Дзӕуджыхъӕуы полицейӕгтӕ ӕрцахстой канализацион люктӕ давӕджы. Ӕмткӕй райсгӕ зиан ӕрхаста 120 000 сомӕн. Люктӕй уӕлдай ма знаггадгӕнӕг давта уарыны дӕттӕ кӕдӕм цӕуынц, уыцы ӕфсӕйнаг бырутӕ. Оперативон сгарӕн мадзӕлтты рӕстӕг рабӕрӕг, закъонхалӕг дыууын цыппараздзыд бынӕттон цӕрӕг кӕй у, уый. Цы згъӕрымӕ ӕфсӕйнаг адавта, уымӕй бакуыста 10 000 сомы. Ахӕм закъон халджыты аххосӕй ныр фистӕгцӕуджыты фӕндаджы сӕрты хизгӕйӕ хи ӕрмӕст хӕдтулгӕтӕй хъахъхъӕнын нӕ фӕхъӕуы. фӕхъӕуы, фӕлӕ ма гомӕй цы люктӕ аззадысты, уыдонӕй дӕр. Ныххауынӕй дзы тӕссаг у. Хӕдтулгӕтӕ скъӕрджытӕн та сӕ уавӕр у бирӕ фыддӕр. Фӕндаггон змӕлды шофыр гом люк уынгӕ дӕр нӕ фӕкӕндзӕн, афтӕмӕй дзы смидӕг уыдзӕн. Уӕлдайдӕр та ӕхсӕвыгон. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, згъӕртӕ ӕнӕзакъонӕй чи лхӕны, уыцы адӕммӕ та карз фӕстиуджытӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый. Закъонмӕ гӕсгӕ ахӕстоны сӕ бон у дыууӕ азы фӕбадын. Республикӕйы арӕзт цӕуынц мадзӕлттӕ, цӕмӕй сбӕрӕг кӕной нозтджын шофырты. Ацы хатт рейды паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ рацыдысты Ӕрыдоны районы. Сӕ нысан у фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Фӕндаггон фыдбылызтӕ арӕх ӕрцӕуынц нозтджын шофырты аххосӕй. Цӕмӕй ахӕм ӕвирхъау цауты нымӕц къаддӕр кӕна, ууыл архайынц паддзахадон инспектортӕ. Сидынц адӕммӕ, цӕмӕй хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсой. Нозтджын шофыр арӕхдӕр машинӕ скъӕры, цас ӕмбӕлы, уымӕй тагъддӕр. Рацӕуы фӕндаджы иннӕ хаймӕ. Фӕндаггон нысантӕ ницӕмӕ даргӕйӕ халы уагӕвӕрд. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ахӕм ӕвӕлмаст шофырты. 30 000 сомы ивар фидын кӕй бахъӕудзӕн, уыимӕ хӕдтулгӕ тӕрыны бардӕттӕг гӕххӕттытӕ ист ӕрцӕудзысты афӕдз ӕмӕ ӕрдӕгӕй дыууӕ азы онгмӕ, уый. Дыккаг хатт закъоны сӕрты куы ахиза, уӕд та йӕ ныхмӕ байгом кӕндзысты уголовон хъуыддаг. Хӕдтулгӕты техникон ӕркаст ӕнӕ аккредитацийӕ цы куыстуӕттӕ аразынц, уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы уголовон бӕрнондзинад. Уголовон ӕгъдауӕй дзуапп дӕтдзысты барвӕндӕй зонгӕ-зонын ахӕм куыстуӕтты лӕггӕдтӕй чи пайда кӕны, уыдон дӕр. Ахӕм закъон йӕ тыхы бацыд дыууын июлы. Уый тыххӕй та сӕм фехъусын кодта мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕ. Барадхалджытӕ бафиддзысты стыр ивар, кӕнӕ сӕ ӕхсӕз мӕйы онг ахӕстоны фӕбадын кӕндзысты. Ног фӕткы сӕйраг нысан у, цӕмӕй амалхъом адӕм закъоны сӕрты мауал хизой ӕмӕ сӕм уой ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ. Уый руаджы лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн. Техникон ӕркасты рӕстӕг уагхӕлдтытӕ чи рабӕрӕг кӕна, уый хъуамӕ мидхъуыддӕгты министрадмӕ ӕнӕмӕнг фехъусын кӕна. Цӕгат Ирыстоны цӕттӕ кӕнынц спортивон программӕ хистӕр кары адӕмӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Хуыгаты Алан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ кусынц сӕрмагонд программӕйы райрӕзтыл. Ацӕргӕ адӕмӕн спортивон фӕзтӕ ӕрмӕст сӕрмагонд объектты нӕ гом кӕндзысты, фӕлӕ ма фӕзындзысты ӕхсӕнадон фӕзты дӕр. Спорты хифӕлварӕн ма уыдзӕн фитнес-залты. Программӕ у егъау. Цӕгат Ирыстоны Ӕрӕфы районы ацыдысты нӕртон хъӕзтытӕ. Сӕ сӕйраг нысан ӕнӕниз царды уаг апарахат кӕнын. Уыимӕ ма наркотиктӕ ӕнӕниздзинадӕн цы зиан хӕссынц, уый равдисын. Архайдта дзы, 18 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм ӕрыгон фӕсивӕд. Сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой дур, цалхы, чъиппыхсынӕй, мас-рестлинг ӕмӕ спортивон хъӕзтыты ӕндӕр хуызтӕй. Уӕлахиздзауыл нымад ӕрцыд Лескены командӕ. Дыккаг бынат бацахста Цыколайы командӕ, ӕртыккаг та Лескенӕй иннӕ командӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ мадзал саразынмӕ сын ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кодта Ӕрӕфы районы разамынд. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Шлов ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.